Я встала с утра, значит, читаю сообщения. Чем заниматься репетиторством, чем учить без конца свой английский, лучше бы своей внешностью занялась. Похожа на обожравшуюся толстую тетку. Ну, бывает, похудеет. Она решает этот вопрос. Обсуждать моего ребенка под моими постами, писать грязные комментарии я не позволю. Какого черта вы обсуждаете внешность ребенка? Вы сама мать. Вам не стыд? Все прямо помешаны на красоте, на внешности. Нас Бог полюбил каждого по-своему. В мире много разных людей. И все мы друг от друга отличаемся. Носами, ушами, головой, волосами, руками, смехом, голосом, телосложением. Мы все разные. Из-за этого, из-за его внешности, да, человека оскорблять, унижать, упрекать нельзя. Я веду блог, да, и за 6 лет, да, я поняла одно. Людям никак не угодишь. И они в первую очередь, да, когда смотрят тебя, они не видят, что ты рассказываешь какую-то интересную историю, что ты стараешься рассмешить кого-то, да. Они в первую очередь смотрят на твою внешность. Ты толстая, жрешь и жрешь, противно смотреть. У тебя противный голос, волосы не ухоженные. А где ваши брови? У вас кривой рот, у вас зубов нет, у вас большой огромный живот. Вы похожи на алкашку, у вас ноги худые, а верх большой, чупа-чуп. А потом, знаете, когда я похудела, мне начали люди писать. Мне кажется, даже эти же люди, которые писали, что я толстая и много жру. Худой-то и быть не идет. Ты капец страшная стала. У тебя сейчас столько морщин. Ты на бабушку похожа. И насчет одежды тоже. Как бы я ни оделась, да. Как так можно было одеться? Әҙәм странный. Хәшәрәт. С такими убеждениями, с таким мнением будете воспитывать детей, да. Вы воспитаете детей, у которых нету будущего. Или не очень-то хорошее будущее. Потому что вы будете акцентировать внимание на его красоте. Займись лучше внешностью, чем умом и образованием. Нахрен тебе это надо? Лучше внешне быть красивой. Надо знать и помнить одно. На одной красоте, да, далеко не уедешь. И молодец, инде. Тазик тотоп алған. Малина йыйып йөрөй. Эй, толстячок. Я теперь тебя так буду называть. Нимәкәй. Малина ашағың килеп киттеме ни? Һеҙгә йыям инде. А? Һеҙгә йыям. Ҡара әле, беҙгә одолжение кәрәкмәй, мин ашамайым. Варенье кем ашай? Могу ашамаҫҡа, һатып алырмын. Ҡара һин дә юғала инде, ярамай тигеҙ ярамай. Һин унда күберәк ашайһың, чем йыяһың. Мин ашамаймын. Мин күрҙем баяғы йөрөгәндә. Ҡара, я за тобой наблюдала, следила. Ауыҙға оса ғына. Ох ты, нифига себе малина бешкән. Вообще күп. И очень много в этом Э, году было, да? малины. И съели күп. Давай показывай, сколько собрал. Нет, не. Һин йыйып ҡара беренсе. Ну, блин, бер баш тағасын йыйып бөтөргән инде, Альберт. Әй. Уф, Нимәкәй? Әмәкәй. Ну, бер баш тағасын, Альберт. Блин, ну. Үҙе рәхәт түгел бит ана. Ну, хәҙер әрәм була ла. Ҡалай инде. Ей. Уф, не, һин дә шул Блин, Альберт. Мама сегодня гостей пригласила. Тетка моя приехала с севера. Гузель апай. Помните, такая прикольная женщина? Такая, этот, любит всякие дурацкие истории рассказывать. Кстати, мы с ней очень похожи. Обе такие этот. А кстати, вот знаете что? У мамы же все сестренки, не все, но в основном у нее сестренки с юмором. У меня мама вот, кстати, тоже с юмором. Очень она любит шутить. А Эш. Мин белдем. Ulan белекене мин дә белекене бакал. Мин кем Биләүшәгә килеп керәм дә син Биләүшәме син? Эйе, танымайҙар мине. Биләүшә ҡайҙа? Фәрүзәне дә танып булмай ҙа. Бәтәш күрмәй. Матур итеп. Һауа апа. Гүзәл апай менән бергә ҡарап Матурһың. Зәки ағай мине танымаған. Ҡыҙым, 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 төшөр, ҡыҙым, ҡыҙымды эшкә алған сағы, бәләкәй сағы, минең эшкә беренсе килгән. Иҙән йыуырға килгән был. Шушы сағы, шушы сағы был. Мин шундай ябыҡ инем. Эйе. Мин, кстати, не, ЖУ 67-дә подъезды мыла. Бына Зәки ағай ул ваҡытта директор ине. Шунан күтәреп Хәтәр китте. Уфа начальнигіне. Бысраҡ йыуһаң, уны ҡойроғоңдо бороп ҡуяйым. Ҡойроҡлар үҙе бөттө хәҙер. Ҡойроҡ юҡ, юҡ, Бер ҡойроҡ юҡ. ҡойроҡ ҡалманы иҙән йыуыусыларҙың. Беҙ подъездар йыуайыҡ, между прочим, подрабатывали. Эйе, эйе. Миңә ныҡ итеп яҙып ҡуйған да балам. Жилен, жилен көнө урак эшләргә дип йөргән. Шулай яҙған бер ҡуям. Короче, дуҫтар, бына хәҙер Зәки ағай күрһәтәм, бына ошо кеше өс көн тому назад ҡына операцию пережил. Бына цветет и пахнет, Аллаға шөкөр, Зәки ағайҙың һаулығы ныҡ. Бер суткадан ҡасып ҡайтып киттем, заявление яҙып, әйтәм, җиттем дә чирләр янында ятмам дип. Операцияны һуң наркоздан үлән киткән ти ныҡ ҡыҙланам, түҙеп булмай ти, вообще үлеп кенә барам. Чир удалять иткән соң улай булмай бит инде. Һәм врач килгән икән, әйткән, «Мин почему так больно, не могу тигән. Я же вам еще и геморрой удалила, удалил тигән, теге Дмитренко. Киттем тигәндән, кто вас спросил, зачем вы мой геморрой трогали? Зачем тигән, теге күҙ аҡайып киткән. У меня нету таких денег сейчас. Зачем? Я вас просил. Да успокойся ты, это я тебе бонусом. Бонус. Бонусом геморрой удалять иткәндәр. Буду я тебе, у тебя денег брать. Пенсионерҙарға ҡунаҡҡа килгәнем, бөтөн хәбәрҙәре геморройҙа. Мин аша ултырам, былар маз килеп геморрой тиҙәр. Баяғынан бире. Я, бөттө. Я, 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 ҡыҙыҡ. Күлмәк кейеп инде ҡыҙым, пожалуйста. Бына бит ҡалай килешеп тора, бына юбкаң килешеп тора. Әсәйгә бынау Икенсе- юбкам оҡшаған минең. Эйе, икенсе кеше булғанһың. Шортик кейә белмәй инде. Ну, шортик яратҡас нишләйем һуң мин? Шортик Кейә яратам. белмә шортик. Шортик зато удобно, тарбанда ултырып була. Өйрәнә бына да тарбанда ултырам да бына. Юбка менән даже умудряюсь тарбанда ултырырға. А, ҡалай Ҡайҙа? матур. Бында, короче, показ мод. Бына Гүзәл апай яңы күлмәк алған. Ҡара, әйҙән әле. Һин ябыҡҡанһың, матурайғанһың. Матур. Эйе, ябыҡҡанһың. Юҡ, Гүзәл апай, килешәһең. Эй, Фәрүзә инәй ҙә ана яңы күлмәк алған. Бында, короче, һәр береһе покупкалар менән маҡтана. Хәҙер мин дә күрһәтәм нимә алғанымды. Дуҫтар, мин тоже бер нәмә алдым. Мин тоже алдым. Хәҙер күрһәтәм. Ҡайҙа? Ох, матур. Ҡара, һинеке вообще матур, Фәрүзә инәй. Килешә үҙенә. Эйе, ныҡ матур. Ау, ау. Әсәйгә бер бер бирән аны шубасы алып чыгып бирим әле кидерим. Норковый шуба. Хәҙер әсәй бер нимә килде, кейеп сыға. Һин нимә алдың? Алмағанмы? Фәрүзә инәй, ныҡ матур, әй. Ныҡ матур. Миңә лә оҡшаны, әй, вообще хәтәр шәп. Ой, матур, әй. Вообще лёндар ла бармы? Ну, вообще матур күлмәк, әй. Как сказать? Оверсайз, что ли? Оверсайз түгел. Юҡ. Был түгел. Юҡ, самый раз. Оверсайз подол, потом. Бына кейҙең киттең аҡ кроссовка кейәһең дә. Эйе, вообще шәп. Мин дә күрһәтәйем инде. Был юбка бар в планете Резервет тигән магазин. РЕ. Бына. 3200 тора. Ошондай юбка. Можно ремень менән кейергә, вырезы менән алда. Ошолай. Кеҫәләре бар. Был, быны алдым 900 һумға өҫтөн. Ниҙән? Бифринан. Матур вообще. Матур бит. Вообще юбка. Гүзәл килеп тормай. Әйе, мин күрҙем дә сразу, әй, 3200 һумға алдым да. Әй, нимә берәм алмаған. Юҡ, алмағанмын, магазинға Баҡыр барам. әсәй Ваҡыт берәм алмаған. Ваҡыт юҡ әле, туҡта барып. Әсәй яҡын төшөргән ҡаса ҡара. Машинамды ғына күрһәтмәне. Унда һиңә ҡарағанда мин сөрөшөп үттем белем, һаман үҙен күрһәттермәй. Нормально. Минең бына ерҙәрҙә төшөп. Бына һин күрмәйһең, бына ҡара мин. Күрһәтмәй миңә ерҙе, әме? Ҡайһы ереңде күрһәтмәй? Ошо еремде күрһәтмәне. Бына ҡара әле был. Нимә һин весь лен алдың, что ли? Был матур булған, төҫө матур. Был лен түгел. Был әсәйҙең яратҡан төҫө йәшел. Быны мин дә алдым, минең өйҙә. Хлопок, әйе, матур. Ну, кәйфиәт. Ул стоящий вещь. Стоящий Мин мин дә ышанмайым. Минеңсә хәҙер бер керем 5000, ә ул өс йылында. Альбертҡа 5000 керем тиһәң, йөрәге туҡтай инде. Инфаркт була, скорый менән китәбеҙ Альбертты. Керемдең хаҡын белһә 5000. Кәғәҙ Фәрзәнәгә әйтә, ҡашыңды эшләтеп ал ти. Эй, ҡаш тураһы. Ҡашың юҡ ти. Тураһында ни әйтә, Камилла внучка әйтә инде. Эй, Айлин әйтә, бәләкәйе. Өләсәй, нишләп һинең ҡашың былай юғал ти? Ҡартайғанмын бит тигәйнем. Һинең әсәйең бит оло булһа ла аның ҡашы бит бар ти. Әсәйҙең дә ҡашы юҡ ине, Зәки ағай әсәйгә әйтте лә. Һыҙҙыртты. Һыҙҙыртты, әйе. Әсәй барып шуның ҡашын эшләтте. Турцияға алып бармыйм ҡашсыҙ тип, Турцияға алып бармыйм ҡашсыҙ тигән, юҡ, уже төнлә барып эшләткән ҡашын. Иртән Төнө буйы ҡаш эшләп сыҡҡан шунан. Турцияға. Шулай итеп эшләр кәрәк, 15 тапҡыр шулай эшләйем, мин алай әйтәм дә. Агитировать итә. Тағы ла эшләйһең. Пятиминутка ашағандан һуң әсәй физзарядка эшләттерә. Йә, бына бында да шунда һәлберәмәне. Бына ҡулдар бына минең һалбыраған бит, дуҫтар. Әсәй әйтә, ҡул һалбырамаһын өсөн шул упражнениены эшләйһең Шуны ти. эшләр кәрәк. Тағы бер күрһәт әле нисек эшләй. Бына шул. Мин улай Ҡуйҙым. эшләмәйем. Эй, простой ғына. Замокмы? Бына замок Нифига эшләнде. не простой, улай итеп берәү ҙә эшләй алмай. Булмай әле улар. Ой, уны Фирүзә эшләй алмай. Алай. Ҡуй, мин дә эшләп ҡарайым әле. Мә, Гүзәл апай, төшөр әле мине. Мин дә эшләп ҡарайым. Нисек, нисек? Шул. Бына улай. Ошолай. Әй. Ошолай. Әй, ошолай. Эскә. Алай эшләй ала. Әй. Һин бабай менән эшләйһең. Мин вообще эластичный инем башы. Хәҙер ҡулыңды алыштыр. Һин дә Ә нисек ҡулды алмаштыра? Бына, алыштыр. Уже другой сторону килеп сыға. Циркка барса, барып эшләй белгән ул. Ҡара, һин ҡулың ни вообще һәйбәт йөрөй. Күп ҡыҙҙар летникка нәмәгә һыйыр һауырға йөрөйҙәр ҙә инде. Әйе. Мин дә хәҙер ҡотороп киттем бит инде. Үҙем һыйыр ҙа һауа белмәйем. Вообще һыйыр һауғаным юҡ. Летникка һыйыр һауырға әйттем дә, аппарат һауа бит инде. Һыйырҙарҙы индерәң дә аппарат ҡуяң. Бер һыйыр ҡойроғон болғай ҙа болғай, болғай ҙа болғай бит инде. Күҙгә һуғып бөттө. Тоттом да теге һыйырҙың ҡойроғон бәйләп ҡуйҙым. Шулайтып сәсенән уртаға ярып. Шунан һауып бөттөм дә бит инде. Алға астым да һыйырға әйтәм, сыҡ тип таяҡ менән һуғам бит инде. Теге һыйыр алға бара ла кире артҡа килә бит инде. Сыҡ тием тием дә опять һуғам теге һыйыр. Тағы алға бара ла опять артҡа. Килеп ныҡ итеп тороп һуҡтым. Сыҡ тием, нимәңде ҡарап торам тием. Теге һыйыр ҡойроғон өҙөп сыҡты ла йүгереп. Был ҡыҙыҡ түгел, был ҡыҙғаныс. Хәҙер уныһы ладно, дальше нимә булған. Өҙөп сығып бер быуынынан ул өҙөлөп тороп ҡалды бит инде. Сығып йүгергән мин ҡойроғон сисеп алдым да артынан тотоп, һыйыр урманға йүгерә. Мин ҡойроғон тотҡанымда, ҡойроғоңдо тип илап артынан йүгерә. Әй, Гүзәл апай. Гүзәл апайҙың очень много история. Бына Алла бирһә беҙгә ҡунаҡҡа барһа һөйләтербеҙ. Ваншот булынған эйе. Һыйырҙы жалко булған. Конечно, жалко бахыр ғына. Ҡойроғоңдо тип артынан йүгереп илайым үҙем. Урманға инеп киткәнсе йүгерҙем. Бына бөгөн һиңә бишенсе генә көн. Овсянка, Четверг, манка. пятница, суббота, воскресенье, понедельник, вторник. Бөгөн алтынсы көн инде. Алты көн бына кис көн дә, алты көн. Мин иртән яттым. Рис, гречка, овощи тушеные. Рис, Yani, гречка, овощи тушеные. Кстати, бына ҡыҙҙар, мин әйттем бит инде, что миңә рис һыймай. От риса мне плохо. Бына Зәки ағай после операции тоже рис ашарға ярамай тигәндә. Не син бит минең ҡыҙым үҙемә ашағансың. Бында, короче, фотосессия бара. Фәрүзә фото төшөрә. Бынау икәүҙә. Ике, өс. Бына Зәки ағайҙың ни эргәһендә. 33 санда. Пограничный столб эргәһендә. Бер ҙә Яратҡан еҙнәләре менән. Таһир апай менән төшмәйеңме фото? Бар. Пограничный столб эргәһендә төшөр кәрәк. Мин барынса килмәһендәр. Зәки ағай уже сәскә ҡуйып ҡуйған. Мине ана машинасында ятырсындар. Һин бухгалтерҙа һуң, Юматова бөткән кеше. Юматовала уҡыған самый көслө бухгалтерҙар, между прочим. Бына бөтөрҙөләр шул Юматовский техникумды. Бында Гүзәл апай миңә әйтә, мин менеджер маркетплейса булғым килә ти. Әйҙә, уҡып алам. Мин һиңә обучение бүләк итәм. Мин согласна. Только аҙаҡ илап ултырма, эшләй алмайым тип. Минең компьютерҙа бар, ноутбукта бар. Эш таба алмайым тип тоже илап ултырма, жаловаться итмә только. Әллә һин дә Фәрүзә нитәң? Юҡ, юҡ, минең үҙемдең эшем һәйбәт. Фәрүзә беҙҙең Атоми менән заниматься итә. Ул золотой директор компании Атоми. Яҡ, яҡ. Бриллиантовый. Ә, бриллиантовый? мастер. Бриллиантовый мастер Фәрүзә беҙҙең Атомила, между прочим. Не шухры-мухры. Аның водителе Таһир апа. Бриллиантовый мастерҙың. Эй, личный водителе. Эй, бриллиантовый водитель. Әсәй ҙә беҙҙең Атоми. Әсәй нимәндәй мастер Атомила. Мастер продаж. А, әсәй мастер продаж, она ниже рангом вообще, даже көмөш нигә директорға әйтмәгән, оказывается, Көмөш мастерға. түгел, бында мастер продаж, бриллиантовый мастер продаж, потом мастер шаронской розы, потом стар мастер и выше китә. Так что миңә Атоми предлагать итеү яҙып ултырмаған, минең бөтөн ғаиләм Атомила. А тут тоталар ҙа миңә Атомиға поступай, вступайте, Атоминан шуны алығыҙ, быны алығыҙ тип миңә шампунь алығыҙ, крем алығыҙ. Весь бына мине, мине Фәрүзә инәмә әсәй снабжать итә Атоми менән. Ана даже Гүзәл апай какой-то бер крем алған, миңә рекомендовать итте. Ниндәй крем әле, Гүзәл апай? Центелла. Ну, миңә ярҙам итә, вот миңә оҡшай. Морщины нәмәшләмәй инде как. Не разглаживает, конечно. Утюг только морщины разглаживает. А ты не эшләй морщинаны. Ну, Кәметә. Ну, әйттем, проблемный кожаларға. Эй, прыщтарҙы ла бөтә, неровности бөтөрә ти, Центелла какой-то, мына мин дә әле заказать иттем әле. Ну, миңә оҡшай. Ай, вот хәҙер протестирую, дуҫтар. А то минең Центелла тигән нейен кремын әсәйгә заказать итеп киттем. 5000 тора ти, представляете ме? Срочные новости от специального корреспондента «Башкирская домохозяйка». Сегодня будет грандиозная покраска туалета. Вот такой вот коричневый бук будет краситься. Купили новую кисточку, очень маленькая такая. Блин, я 100 лет не красила, офигеть. Я уже забыла даже, как краситься. Ой, вообще какой-то, на самом деле, бук төҫө. Подтекларын ҡалдыр, подтекларын ҡалдыраһың. А? Подтеки остаются. Ҡайҙа подтеки? Рубрика «Танышая». Девчонки, для вас есть жених. Офигительный, красивый татарин. 33 года. Занимается спортом. Качок, короче. На брусьях там что-то делает. Футболом увлекается. И еще самое главное, дуҫтар, любит готовить на костре. Шашлыки, балыҡ, туда-сюда. Вам вообще капец повезет. Мужик любит готовить. Представляете? Спортсмен булғас, дуҫтар. Он, значит, не употребляет спиртные напитки. Просто не жених, а просто какое-то чудо. Рәхмәт Аллаһы Тәғәлә, что такого жениха послал моим девчонкам. Алименты никому не платит, никогда женатым не был. Представляете, до 33 лет дожил и ни разу не был женат и детей не имеет. Тесто, ой-ой-ой, жених ты, невеста, мы с тобой. Тили-тили тесто, а жених и невеста, ты и я. Тили-тили тесто. Но это просто лакомый кусочек, это вообще дефицитный товар. Хотелось бы встретить свою половинку татарочку. Я что-то не поняла. А что я Ғаяз башҡорттар чем не угодили? Между прочим, башҡорттар тоже уңған. Бәлеш бешерә беләләр, между прочим. Манты, пельмень. Все мы умеем. Беҙ эшләйбеҙ. Даже туалет красить итә беләбеҙ. Белдеңме? Которая готова переехать к нему жить. Значит, у него есть свое жилье. Делаем выводы, девчонки. Кто готов поехать жить в Чекмагуш? А, угу, Чекмагуш. Кто готов поехать жить в Чекмагуш, ҡыҙҙар? Go вперед! Пишите, вот ссылочку оставила, Ғаязға яҙығыҙ. Он вас ждет в Чекмагушта. Блин, надеюсь, он с матерью не живет. Гаяз работает на севере помбуром. Кто такой помбур, я понятия не имею, дуҫтар, но, наверное, что-то такое очень серьезное. Моя смена закончилась, началась смена Альберта. Потому что наверху я красить не могу. Такой өҫтөңә сәсрәтмә инде. Аккуратненько. Профнастил не крась. А туҙыңды ҡара. Беҙ красить. Маляры нам нужны. Мы хотим дом внутри, вагонку покрасить. Мы красили там сине-шине. Кстати, вот многие спрашивали, чем мы красили вагонку в доме. Мы красили краской синеж иней. Но сейчас мы хотим обновить, потому что этот уже солнце все сожрало, сожрало краску. Вагонка вот она такая, ее постоянно надо красить, дуҫтар. Поэтому нам срочно нужны маляры. Только Пишите. профессиональные маляры. А? Только профессиональные маляры, Да. а не которые я умею красить. Искали маляров, надо было дом покрасить, вагонку. И нам написала одна женщина, я, говорит, профессиональный маляр, приду покрашу. Пришла, пришла, а в итоге смотрим, а она красить даже не умеет. Я говорю: «Так вы же даже красить не умеете». Она такая говорит: «Ну, блин, я красила, — говорит, — я у себя дома сама все покрасила, — говорит». А она оказалась непрофессионалом. Ну ладно, мы с ней вдвоем покрасили, потому что я смотрю, она вот так тихонечко, медленно так красит. А мы же с Альбертом вообще очень быстро красим, мы уже профессионалы, мы так валиком бла-бла-бла-бла, вот так красим. И потом пришлось нам ей помогать. Мы потом втроем докрасили дом и заплатили, сколько она просила. Это Альберт, и ты ему жену. Вот да дурачки вообще. Это. Это вечно кеше алдай. Короче, Альберт тут шашлык жарит башлаған. И смотрите, это кому хватит? Вот что так мало? У тебя вообще, вообще хәҙер как у этого котенка. Юҡ, һеҙ ни үҫмертек кенә. Не все үҫмертек, нормально это все. Мынанда еще бар, если что. Я, еще Эй, могу. һин күберәк ашайһың да миңә ҡалдырмайһың. Я могу тебе свежий жарить. В холодильнике много вообще свежего, блин. Скажешь мне, 5 минут. Вечно миңә шашлык ҡалмай. Ашап бөтәләр ҙә Мин бер киҫәкте, потому что 5 сәғәт сәйнәйем. 5 сәғәт шул киҫәкте, шашлыкты сәйнәйем, сәйнәйем дә, потом где-то час проходит, и я уже могу второй кусок взять. Хочу второй кусок шашлыка взять, и былар уже ашап бөткәндәр. Ҡайҙа киттең? Ладно, не надо, нет, ладно, не надо, хватит меня. Бер ни шампурҙы, Альберт! Бер шампурҙы миңә ҡалдырһаң булды. За минуту пожарить. Ярай, ярай, кәрәкмәй. Уже үпкәләп, ҡалай тип инеп китеп барған булаһың. Чуть-чуть еще надо. Надо. До конца бешереп бөт, а то эстә ҡорттар була. Шаш, ә, лавашты көйҙөрә күрмә только. Альберт, Көйҙөрмә, ҡурҡам. ҡурҡма ти. Ҡурҡам шул, потому что һин ҡап-ҡара итеп лавашты көйҙөрөп ҡуяһың. Бер минут и все. Ты больше ни за чем так не ухаживал, как за своим грилем, Альберт. Шашлык жарить өлгөрмәне, дуҫтар, сразу же начал чистить. Ой-ой-ой, прямо как за машиной ухаживает за этим грилем, Альберт. Моя красавица. Ой, а меня ундай һүҙҙәр ғүмерҙә әйткән юҡ, красавица инәм башы. Ты меня хоть раз говорил, вот красавица, нет? Говорит, А? говорит. Ни разу не говорил. Вот чем врешь? Ҡасан әйткән бар, ты моя красавица, ти, а? Я и сама не- Иҫтәмәйем, потому что ты не говорил, а зато мынауға, блин, әйтә, ты моя красавица, ты. Альберт әйтә, кушай как Никулин. ти. Что не оцениваешь? Вкусно? Давно мясо хотела. Я без вилок ашайым, Мишель. Тайыл ҡалғас вилка ловить инде. Ну, шашлык жарить и вилка надо. Азалия үҫеп сығып китһә, гел икәүләп тоже ашап ултырабыҙ микән? Бля, бер алырбыҙ. Беҙ алырбыҙ. Ой, все, тығылды. Әҙ тип ҡысҡыра инем.